Gaeilge is Micheal T-Rex oscailt agus tá mé an seo I Caisleán Bhaile Átha Cliath agus beidh mé a dul isteach go dtí Óráid Miícheál D.Ó agus tá mé ag taniu go mar leis agus beidh mé a dul isteach an seo anis agus beidh píosa sprí agin na sigan seo le cúna dé. Anis seo an dúras isteach go bra le mé isteach an seo. Go háling ar fad sin séir an sin sin fágra jazz chunir na Gaeilge an sin go háling ar fad. Hey, cé go rudaí come á. Feic sin chunir na Gaeilge tú seachtain na Gaeilge an seo agus tá si go léir de sigan seo siúnaí was isteach rudaí mar sin. Anis caiim mé chláiríú an seo ag an desk tá daoine ag fanacht an seo. Hey, chunatá sibh, bhuis go má? Is Micheal T-Rex oscailt. Cad is anam to tain? Éidean, jazz búla that éidean. Ah no, tá dus a rá óg. Rá, way rá óg. Well, tá Micheal chun chláiríú an seo. Hey John, cé go rudaí? Come on. Is Micheal T-Rex oscailt, John, agus a bhfuil mé ar an gláir? T-Rex tá cínte? Oh, buchas mar le dia. All right, cá bhfuil mé dul in is Susan stoire? Susan stoire agus Díreach Óráid. Ain't gonna mé agad seo. All right, slán. Nis, bhí sin éasca nach raibh. Sin an soisí a chana tá tastáil wemsa. Just ag sé an sin mar rí. I ggéiste leis an geol. Feic sin go hálainn go. Na slúte teachta isteach an seo anis. Agus ní bheidh sé ráhada go bheidh MichealD an seo. Feic an fearr sin go léamh. Faoi mé hain ha, T-Rex oscailt. Anis tá Rúben ó Chonradh agam an seo a nocht agus bheidh sé ag cointlum, hey, tá go bugé lads, hey. Bí chunamach an sin, níor a bhaint in air agamsa. So, yeah, tá sin ceart agad. So Rúben, tá mí seo anis I Caisleán Bhaile Átha Cliath, so bhfuil tú ag taniu go mar leis an óráid seo ó MichealD ó hUigínn. Tá tú go mór leis, tá sé Harbheith táhaach. MRT níteag sé. Oh, good magad. Comór agus ag leibhéin is íirde agus féidir san áit is muirga dá lána carfach freisin agus tá sé ceart go méach ceúra ag na Gaelgory agus ag na Gaelgory freisin. Oh, yeah. In áit muirga mar seo. All right, éideach. Well, gonna mé agad Rúben as a bheith cointlum, so tá mise gulthart agus a leabhar na daoine eile. All right, slán. Anis ná bach le MichealD.Higgins, tá na léicre just hééis teachta isteach cuimhe agus éidean ó tusa tiúbt. Fáilte rábhas isteach, cé cuimh bhfuil rudaí? Ítach, so bhfuil éon scéal agah? Well, tá muid ag tú mór le MichealD ó hUigínn echo no? Yeah. So, and the Guardian win sin ní do MichealD iad is dúine táisiúd. Oh, amá, yeah. So líg siad isteach sibh? Yeah, and níl si le an seaach. Agus a fuair sibh pass? Agus cábhail an cuireadh a chalíní. Cábhail sé? Hey lads, níl cuireadh ag na chalíní seo. Cámach iad. Níl cuirdaí níl cuirdaí. No, níl meach an maga. Hey no, listen, buin tanna vas an ihe, agus feic mé stégan sé hiú. Slán. Woo! Sin éintach sin na chalíní ó tusa tiú tá siad ar éwas. Is féidir bratniú ar orthiú ar YouTube. Hey lads, cé go bhfuil freic ar cétá stégan seo agan inniu? Na shot linners, oh yeah. Agus Adrian freisin, yeah, níte go fad. Agus éislum, oh no, ní ólam mission. No, ní ólam mission. No, drink aware sin éis. So we should be showing to nocht lads. And we should be showing to nocht. No, Neil. It's just crook a heart, and crack. What is that? I'm crack. Agus tá just lum hain, yeah, a nocht agus tá meg taniu go mar le brand new air. One second, they're running into the quadrille. Oh yeah, sin an stag a bhí
Ní agam, níos déanaí. An lad a bhí an desk. Níor sé seach mé. Well, sin é lad, so tásúla gon go mini sib tan us, so feice mé stígan sin lib. So, slán, here what? The Gúca sé ciúra tá chlár il gneach imachtaí siú I mbliana agus nóí tá conar na Gaeilge sáte san ábhar sin. Is ionta an rada go bhfuil an tétil seo ránathe I conar na Gaeilge sé sé inchine mar bhí dúshlán mór an de locht na Gaeilge aitheantas fiú gur féidir leis na Gaeilge sálaíocht agus gur chumas inchine acha. I seachtaíoch mar hampla I 1770 agus 67. Scríb David Hume, the Irish from the beginning of time had been buried in the most profound barbarism and ignorance, and as they were never conquered or even invaded by the Romans, from whom all the Western world deserves its civility, they continued still in the most rude sort of society, and were distinguished only by those vices to which human nature, not tamed by education, nor restrained by laws, is forever subject. Sin Óráid Caisleán Bhaile D Ó Higginn is éanta go fad chana daoine lánsáasta inis caiimi sí sé san isis. Siúd deire leis an Gaeilge chuideaníthe. Deire leis an Gaeilge chuideaníthe. Ar play. Oh, seminar seo. So dhéanamh sin bháil an brúnna beag dhéanamh ar Slovíne agus ucht teachtain seo nach cumach agus tá maith blach. Sin go hálinn go bhfuil. Fá bláhanna. Í fuair mis a bláhanna riamh I ma héal. Cat daoine bláhanna orm á riamh. Anis sin é, deir na hí tá Óráid thart agus tá MichealD Ó Higginn imethe ón Caisleán. Rinne mé éardach féin fic a thógáil leis ach ní raibh na Gardaí sásta bhí orm na gréinghreafanna scriosa óma ón is trua é. Ach béidir an céadúir eile agus má táta a brandnúir seo Micheal éislum ná bí búra ní éasí mé hiú is Michealд T-Rex ó Sardas íomha slán go fáil. Feice mé a ríisiú le ciúla dé.